Hello all, welcome to my YouTube channel Kannada Made Simple. Today I will take you through a poem from the 6th grade Tili Kannada, E Mannu Nammadu, with English translation and transcription for better understanding and pronunciation. So let's begin. The first main, Padagala Artha, word meaning. Kaiva, Kapaduva, protect. Daiva, Devaru, God. ಸನ್ನಿಧಾನ ಆಶ್ರಯ ಆರ್ ಸಮೀಪ ಶೆಲ್ಟರ್. ಆಗರ ನೆಲೆ ಪ್ಲೇಸ್. ಪೈರು ಬೆಳೆ ಕ್ರಾಪ್. ನಿರ್ಮಾಣ ಕಟ್ಟು ಬಿಲ್ಡ್. ದ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಮೇನ್, ಕೆಳಗಿನ ಪ್ರಶ್ನೆಗಳಿಗೆ ಒಂದು ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ಉತ್ತರಿಸಿ. ಆನ್ಸರ್ ಇನ್ ಒನ್ ಸೆಂಟೆನ್ಸ್. ದ ಫಸ್ಟ್ ಕ್ವೆಶ್ಚನ್, ನೀರು ಹರಿಯುವಾಗ ಉಂಟಾಗುವ ಧ್ವನಿ ಹೇಗಿರುತ್ತದೆ? ಹೌ ಇಸ್ ದ ಸೌಂಡ್ ಆಫ್ ವಾಟರ್ ಫ್ಲೋಯಿಂಗ್? ಆನ್ಸರ್, ನೀರು ಹರಿಯುವಾಗ ಕಲಕಲ ಧ್ವನಿ ಉಂಟಾಗುತ್ತದೆ. ದ ಸೌಂಡ್ ಕಲಕಲ ಇಸ್ ಕ್ರಿಯೇಟೆಡ್ ಬೈ ದ ಫ್ಲೋಯಿಂಗ್ ವಾಟರ್. ಸೆಕೆಂಡ್, ಈ ನಾಡಿನ ಹೃದಯವು ಯಾರ ಸನ್ನಿಧಾನವಾಗಿದೆ? ಹೂಸ್ ಶೆಲ್ಟರ್ is the heart of our state or country? Answer, ಈ ನಾಡಿನ ಹೃದಯವು ದೇವರ ಸನ್ನಿಧಾನವಾಗಿದೆ. The heart of our state or country has become the shelter of God, which is nothing but the temple of God. Third, ಯಾವ ಸ್ಥಳಗಳು ಕಲೆಯ ಆಗರಗಳಾಗಿವೆ? Which places are the center of art? Answer, ಅಜಂತ, ಎಲ್ಲೋರ, ಹಳೇಬೀಡು, ಬೇಲೂರು ಮುಂತಾದ ಸ್ಥಳಗಳು ಕಲೆಯ ಆಗರಗಳಾಗಿವೆ. ಮೀನಿಂಗ್, ಅಜಂತ, ಎಲ್ಲೋರ, ಹಳೇಬೀಡು, ಬೇಲೂರು ಎಕ್ಸೆಟ್ರಾ have become the center of art. The next question, ಯಾವ ಧರ್ಮಗಳು ಭಾರತದಲ್ಲಿವೆ? Which religions are in India? Answer, ಹಿಂದೂ, ಬುದ್ಧ, ಜೈನ, ಕ್ರೈಸ್ತ, ಮುಸಲ್ಮಾನ ಮುಂತಾದ ಧರ್ಮಗಳು ಭಾರತದಲ್ಲಿವೆ. ಮೀನಿಂಗ್, ಹಿಂದೂಯಿಸಂ, ಬುದ್ಧಿಸಂ, ಜೈನಿಸಂ and Christianity are the religions in India. Fifth, ತಂಗಾಳಿಗೆ ಯಾವುದು ತಲೆದೂಗುತ್ತದೆ? What nods its head to the cool breeze? Answer, ಪೈರಿನ ಹಾಡು ತಂಗಾಳಿಗೆ ತಲೆದೂಗುತ್ತದೆ. The song of the crops nods its head to the cool breeze. Sixth, ಪೈರಿನ ಹಾಡಿಗೆ ತಾಳ ಕೊಡುವುದು ಯಾವುದು? What gives the beat to the song of the crops? Answer, ಪೈರಿನ ಹಾಡಿಗೆ ತಾಳ ಕೊಡುವುದು ಯಂತ್ರ. Machine gives the beat to the song of the crops. Seventh, ವಿಜ್ಞಾನವು ಯಾವುದನ್ನು ಗೆಲ್ಲುವ ಹಾಡಾಗಿದೆ? What kind of a victory song is science? Answer, ವಿಜ್ಞಾನವು ಅಜ್ಞಾನವನ್ನು ಗೆಲ್ಲುವ ಹಾಡಾಗಿದೆ. Science is a song which eradicates ignorance. Next main, ಆ ಪಟ್ಟಿಯ ಪದಗಳನ್ನು ಬ ಪಟ್ಟಿಯ ಪದಗಳಿಗೆ ಹೊಂದಿಸಿ ಬರೆಯಿರಿ. ಮೀನಿಂಗ್, ಮ್ಯಾಚ್ ದ ಫಾಲೋಯಿಂಗ್. ಈ ನಾಡಿನ ಹೃದಯ ದೈವ ಸನ್ನಿಧಾನ. ಮೀನಿಂಗ್, ದ ಹಾರ್ಟ್ ಆಫ್ ದ ಸ್ಟೇಟ್ ಈಸ್ ಗಾಡ್ಸ್ ಟೆಂಪಲ್. ಬೇಲೂರು ಹಳೇಬೀಡು ಕಲೆಯ ಆಗರ. ಬೇಲೂರು ಅಂಡ್ ಹಳೇಬೀಡು ಆರ್ ದ ಸೆಂಟರ್ ಆಫ್ ಆರ್ಟ್. ಈ ದೇಶದ ಜನರೆಲ್ಲರೂ ಸೋದರ ಸಮಾನ. People of this country are equal to brothers. Himalaya ತಂದೆ ಸಮಾನ. Himalaya is equal to father. ಗಂಗೆ ತುಂಗೆ ತಾಯಿ ಸಮಾನ. Ganga and Tunga rivers are equivalent to mother. The next main, ಕೆಳಗಿನ ಪ್ರಶ್ನೆಗಳಿಗೆ ಸೂಕ್ತ ಉತ್ತರವನ್ನು ಆರಿಸಿ ಬರೆಯಿರಿ. Choose the appropriate answer to the following questions and write them down. First, ನೀರು ಹರಿಯುವ ಧ್ವನಿಯು ಕಲಕಲ.
The sound of the water flowing is ಕಲಕಲ. ಸೆಕೆಂಡ್, ಈ ನಾಡಿನ ಹೃದಯವಾಗಿದೆ ದೈವ ಸನ್ನಿಧಾನ. The heart of the state is God's temple. Third, ಅಜಂತ, ಎಲ್ಲೋರ, ಹಳೆಬೀಡು, ಬೇಲೂರು ಯಾವುದರ ಆಗರವಾಗಿವೆ? ಆನ್ಸರ್, ಕಲೆಗಳ ಆಗರ. What is Ajanta, Ellora, Halebeedu, Beluru Center for? It's Center for Arts. Fourth, ತಂಗಾಳಿಗೆ ತಲೆದೂಗುವ ಪೈರಿನ ಹಾಡು, ಆ ಹಾಡಿಗೆ ತಾಳ ಕೊಡುವ ಯಂತ್ರದ ಜಾಡು. ಈ ಸಾಲುಗಳ ಅರ್ಥವು ಈ ರೀತಿಯಾಗಿದೆ. ಆನ್ಸರ್, ಹೊಸ ಹೊಸ ಯಂತ್ರಗಳು ಬಳಕೆಯಲ್ಲಿ ಬಂದು ರೈತರ ಅಭಿವೃದ್ಧಿಗೆ ಕಾರಣವಾಗಿವೆ. The meaning of the line is the invention of new machines has contributed for the progress of the farmers. Fifth, ವಿಜ್ಞಾನವು ಅಜ್ಞಾನವನ್ನು ಗೆಲ್ಲುವ ಹಾಡು ಹೊಸ ಭಾರತ ನಿರ್ಮಾಣ ಸಾಗಿದೆ. ಈ ಸಾಲುಗಳ ಅರ್ಥ: ವಿಜ್ಞಾನವು ಅಜ್ಞಾನವನ್ನು ಗೆದ್ದು ಹೊಸ ಭಾರತದ ನಿರ್ಮಾಣ ಕೈಗೊಂಡಿದೆ. The meaning of the above line is science has defeated ignorance and thus a new India has been built. The next main, ಈ ಪದಗಳನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಸ್ವಂತ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ಬರೆಯಿರಿ. Write in your own sentence. First, ಭಾರತ meaning India. ಭಾರತ ನಮ್ಮ ದೇಶ. India is our country. Second, ಸನ್ನಿಧಾನ meaning shelter. ದೇವಾಲಯ ದೇವರ ಸನ್ನಿಧಾನ. Temple is the shelter of the god. Third, ಆಗರ center. ಭಾರತವು ಕಲೆಗಳ ಆಗರ. India is a center of art. Fourth, ತಲೆದೂಗು. ಇಂಪಾದ ಹಾಡಿಗೆ ತಲೆದೂಗಿದೆ meaning nod your head. I nodded my head to a melodious song. Fifth, ನಿರ್ಮಾಣ meaning construct. ಹೊಸ ಭಾರತ ನಿರ್ಮಾಣ ಮಾಡಬೇಕು. We must construct a new India. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಮೇನ್, ಈ ಮಣ್ಣು ನಮ್ಮದು ಕವಿತೆಯಲ್ಲಿರುವ ಪ್ರಾಸಪದಗಳನ್ನು ಗಮನಿಸಿ ಓದಿರಿ. Find the rhyming words in the poem and read them. First, ಆಗರ ಸಾಗರ. ಹಾಡು ಜಾಡು. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಮೇನ್, ಮಾದರಿಯಂತೆ ಯಾವುದರ ಧ್ವನಿ ತಿಳಿಸಿ ಬರೆಯಿರಿ. Describe the sound and its source. First sound, ಕಲಕಲ meaning ನದಿ ಹರಿಯುವಾಗ ಉಂಟಾಗುವ ಸಪ್ಪಳ. The sound created by the flowing river. Second, ಸರಸರ means ಹಾವು ಹರಿದಾಡುವ ಶಬ್ದ. The sound of snake crawling. Third, ಪಟಪಟ meaning ಮಳೆ ಬೀಳುವ ಶಬ್ದ. The sound of rain. Fourth, ಲಟಲಟ ಕಪ್ಪೆಯು ಲಟಲಟ ಶಬ್ದ ಮಾಡುವುದು. The frog's sound. Fifth, ಮ್ಯಾವ್ ಮ್ಯಾವ್ ಬೆಕ್ಕು ಕೂಗುವ ಶಬ್ದ. The sound of cat. So this is the end for the exercise for the poem ಈ ಮಣ್ಣು ನಮ್ಮದು. Thanks for watching. Please do like and subscribe to my channel to see more such videos. Thank you.